ha re ke re kene tabeng ke ena ntate Mathithibala, re le phutsalatso re tshwere ka natla ntate ho bona hore taba ena ya utlwisisa ebile ya thophothela ho Basotho hore dikgwedi tsa Sesotho kapa tsa ngwaha le dikgwedi tsa Grigori di fapane. Re thusa ntate re utlwisise hore na hona jwale re bua tjena Basotho ba tseba ba le nakong ena ya Aprele eo ba tla re ke kgwedi ya bone. Jwale rona re le Basotho ha jwale re kgweding efe nakong e ya ngwaha? Hona jwale re ha o thwe Tlhakubele, ho thwe mabele a bonahala ka ditlhaku, ha bele ya masweu o tla bona tlhaku tsa ona di le tshweu. Haeba a le mafubedu o tla bona tlhaku tsa ona di kgubedu. Gore ho thwe mabele ditlhaku tsa ona di a bonahala. Jwale ha ho thwe Mmesa ho tle ho bua ka ho besa, ho thwe besa mollo ho qala ho hatsela. Ke re le yona le tsena ha ke bua le wena ke a tseba go ka mo sebeletsang ka teng o beile sefuthumatsi hobaneng jwale ho a o bolela mmele wa o fetsa hore ho hloka hore ho batla ho le tsididi, ho hloka hore o apare. Kgwedi ena eo re leng yona eo re kenang ho yona ntate Tau, kona re qalang ho kena kgweding ya Mmesa e sa tswa thwasa matsatsi a manyana. Ke a gola e ka tsini maobana ke sheba ke di bona hore e lokela e be letsatsing la bobedi kapa la boraro, ba jole pula e sa le ena go le baruru ka moo taba dileng ka teng, empa boholo ba yona bo ne bo bolela hore e letsatsing la bobedi kapa la boraro ntate ile ya thwasa Mmesa. E le hore ba mamedi ba hloma hore re se re le ka hare ho Motsheanong. Jwale ke re ke utlwisise hore wena jwalo ka ya ntseng a di sitse kapa ya ehlile o le setsibi ditabeng tsena hore a kwana re leng ka hare ho Mmesa. Ho jwalo ntate Tau, Mmesa ke kgwedi ya borobong dikgweding tse 13 ka hara ngwaga wa Basotho. Kgwedi ya borobong dikgweding tse 13 tsa ngwaha wa Basotho. Re bona ka eng ntate hore ha jwale re kgweding e mo re le Mmesa re tla bona ka eng? Letshwao le leholo he ntate leo ke boletseng ha o kala ho thwe ke Mmesa fela ho thwe ke Mmesa mollo. Jwale ke re e mong le e mong moo wa teng dikorong tsohle tsa naha ya Lesotho mo wa teng wa pele ha tsamaye a le dikitswana a le dihentswana ehlile wa pele mo wa teng. Taba eno ya ho fihla ho ba le serame ha se kena ha se tshwane le ha le hlabula le kena. Ha le hlabula le kena o tla bona re kena ka rama ha re kena ho thwaseng ha ngwaha mane mo ile Mphato ya Makwatle o tla bona ho tsuwa makupukupu hobane serame se rakalla ho ba thata, empa serame ha se ntsha motjheso se kena fela. Motjheso ha ona mokgwa o ka rakalla ha serame se kena hobane motjheso o boima, serame se boima ho feta motjheso. Mme ke lebaka lena utlwa ke re ha se kena sona se a itshohlomeng. Kgwedi ya Mmesa e nngwe ya dintho tseo re di utlwang ho rona mmeleng wa rona ke ona ono wa hore re utlwe hore re hatsela ho tsididi, re he banna ho a bata kapa ho qalelletse ho bata, re qalella ho futhumatsa ka matlung ntate. Ke letshwao le leholo la pele e leng ka mantswe a mang re tlo qala ho bona jwale ka morao ho moo re tla ya moo re tla bona dijalo masimong di bajwa hoba ha o iso ba jwe hona jwale. Mme ha di di bajwa fela o hlakile hore jwale ho so ho ba ho putswa botala bona bo re nyele. Ke tsona matshwao a maholo ano he ntate ano. A re thusa ntate Mathithibala ho utlwisisa hore na
momemedi o ne a gopola gore dikgwedi di 12 mme ka nna ya ba hae ba ntse ba bala hantle ge se ge le kgweding ya 10 jwale o re atšhe ke gona ge leng ka gare go mmesa mme ka mabakana o a hlalositseng hana go tla jwang gore e be ngwaheng o jwale re batla ka re moraonyana ka dikgwedi tse ha re ntse re di bala ditaba tsa Grigori ke tsona tse bakileng gore ebe Basotho ba ile be se ba hatella go dikgwedi ka hara ngwaga di be 12 kwane ke tsona tse le bitla ka taba ya dikgwedi tse 12 empa ha o ka sheba hantle o tla bona gore ha re ka o tshela kgwedi eo Pherekgong re tshelela kgweding e bitswang Modula re ntano tla ba le Tlhakola Modula mme o tseba gore kgwedi e bitswang Modula e re go bolelle gore kgwedi ya Pherekgong kgwedi ya Modula kgwedi ya Tlhakola Modula kgwedi ya Tlhakubele kgwedi ya Motsheanong ke dikgwedi tse reilweng go shejuwe mabele masimong Pherekgong ke nako ya go fega ga maphephe a batshosi ba tla tshosa dinonyana masimong mabele ha a qala ho tswala a qala ho etsa ditswala tseno ha di tswa ka hara di tswa ka hara mahlaka la mabele ka mono e tswa ile phofu hloho mo e tswa ba mabele e tswa ile phofu go ona ntho bitswa Modula phofu eno da jwale ebe re tlo ba ka hara kgwedi eo phofu eno e tla hlakoha jwale re tla re ba ka hara kgwedi eo jwale mabele ano a ka etsa dithaku a bonagale gore ke tsena di kgubedu kapa di tshweu ka ke ntse ke bolela jwale ebe re kena kgweding ena ya Mmesa ya serame le ho bajwa eo re re ngwaga wa roba ka yona jwale be re ya kgweding ya ho qetela ya Motsheanong mo mabele a tsheyang dinonyana ka mantswe a mang a se a le thata di sekeke tsa senya yandana jwalo nda ha e le mona ntate re le kgweding ena e seng e ka nna ya ba ena le matsatsi a mararo kapa a mane jwale e thwasitse se re tla bala matsatsi a makae gore jwale re tseba gore re atšhe ena e tlang ho hlaha mona ke ya Motsheanong haeba e matsatsing a mararo ntate go bolela gore haeba matsatsing a supileng ka mara matsatsi a mane o tloana jwale e tla be le lehare ka mora matsatsi a supileng go tloa mono ebe e tolokile ka morao ho matsatsi a supileng ho tloa mono ebe e le hare hape se kgephoa e lokisa ho ya fifing ka mo di ba tleng ka teng date e leng gore ha e kala letsatsi la boraro re ya matsatsing a mane e ya le hare e ntse e kokomoha e ba kgolo a kere ha ile le hare ke ha e lokisetsa gore e be le kekema Basotho ba re e le kekema ka mantswe a mang e bonala e le hodile ka lehlakore le leng ha le bonagale jwale ntse e hola e ka tsa senkgwa seno o fikeletse e toloka e se phetha ntate o tlo e phethile senkgwa yandana le nate o ka re ntate ha o phethela taba tse tsa thuto ye ya kgwedi ye re leng ka hare ho yona re nakong ye ya ngwaga nka re ntate ho Basotho ba ka ratang gore ba ithute jalo ka go hobaneng nna ke thabele ha o ka thwe ke setsebi nka thabela ha o fie utlwe ke moithuti wa ne ke rata gore ke ithute ditaba tsena bana o kala go setsebi go bolela gore o so tseba jwale ha o sana o so lebidi la boithuto bo se bo fedile ba ratang go kena boithuto ba ditaba tsena ba tseba go mofirifiri o mogolo o etsahetse mane ha re ka o feta kgweding ya Pherekgong kona mo mofirifiri go fitleng gwa
subuhlellwa hwa susuhlellwa hwa betellwa kgwedi e nngwe mono hwa etswa hore ho se ho na le ka mora Pherekgong e se le Tlhakubele fela e le hore ha e le hantle re kena kgweding ya Modula ha re le mono. Jwale ha ba tsebile hore ba latele eno ba tla be sa le ka nako yohle phato ya bona e thwasa dipakeng tsa July le Augustinus kapa le Augustus. A go pheta mo gape ntate Mathethebala ke re kgwedi e bitswang Phato ntate e leng kgwedi ya mathomo ya ngwaga wa Basotho e thwasa dipakeng tsa kgwedi gore ha re le ka hara kgwedi ya July le pele re fihla kgweding ya Augustus. Ntate dipakeng moo ke hona moo Phupu e fihlang e fela jwale ho bile ho thwasa Phato. Ntate wa ntate Mathethebala ntate re lebile haholo mme re o lebohetse ka tlotlo eo o ileng wa e fuwa ha mmoho le baheno mme re sentse re leboha hore ka mehla re o ko hlae mona o boetse o etsa jwalo. Ntate Serame o ngwana mme le nna ke lebohile haholo ke a kokobela ntate ka nnete motho ha o thwe o fuwe kgau ke nnete o lokela hore a no bolela thabe a bontshe hore ke mohlankana e motšhitša ngwajane ke tšhitša motse e reng ha fihla ka go batho ba gae banna ba moetsotsi bahlankana ba mo tadime sefatlhego ba mo tshwantse le tau ya dikila ba re ngwana tau nka dibopeo nka sa tau e tona nka sa tau e tshiane a re ke mohlankana e motšhitša ngwajane ntate empa hape ke boikokobetso ntate dithoko a se o bolela fela go tlala le ho bolela matla empa hape ke ho bolela thabo e bilohang e tloa tlase botebong ba pelo le moya wa motho ya tlotlwang ntate empa hape ke ho bolela thonolofalo ya seo wa se tlotlelwang ha re ke ra thabela hore fela re nne re ho re fuwe dikgau ntate Serame fela e le hore ka nnete hore Sesotho sona se ntse se tsieleha re ntse re fumana dikgau tsa Sesotho tsa ho sebeletsa batho tsa Sesotho re shebile bo rona empa ha re be le tshusumetso e matla ditabeng tsa Sesotho ka hona ntate ke re ditabeng tsena tsa boithuto ba nako ka Basotho ba bang re tle re kene ho tsona ba re re Bosotho bo ratwe le tsa bona e ska re fela hobane batho ba ile ba fika ba se ba ngotse ha ba ka tsa ba re isa sekolong ba re go ithuta ntho tsa bona ebe re se re rona ba fihlile re le batho ba senang letho ba neng ba beile matsoho ka pele e ba letsatsi le monate ntate le ka moso.